Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfir. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita diberi oleh Allah taufiknya, dorongannya, restunya untuk dapat menghadirkan diri dalam majlis ilmu pada pagi ini yang akan membahas salah satu daripada nama-nama Allah, yaitu Al-Hakim. Allah yang maha bijak. Allah yang maha bijak. Apa makna Allah Al-Hakim, yang maha bijaksana? Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kita masing-masing jadi mukmin mukminat yang bijaksana. Kebijaksanaan seseorang sangat tergantung sampai di mana kesungguhannya dalam mengikuti kehendak-kehendak Allah yang maha bijaksana. Kalau kita selalu mengkagumi manusia-manusia yang bijaksana, padahal manusia masih lagi boleh khilaf dan salah. Malah kadang-kadang bukan bijaksana, tapi lebih kepada bijak sini. Tapi Allah Subhanahu wa taala memiliki nama Al-Hakim. Bukan sekedar bijaksana, tapi maha bijaksana. Malah disebut dalam Al-Quran yang paling bijaksana dari semua yang bijaksana. Nanti kita akan jelaskan. Nah, karena ini nama Allah, kita mesti tahu ada dalil atau tidak dari Quran atau sunnah Nabi. Sebab nama Allah semuanya tauqifiyah, terhenti sebagaimana yang Allah katakan dalam Quran dan sebagaimana yang dikatakan oleh Nabi dalam sabdanya. Dua sumber saja rujukan nama-nama Allah. Al-Quranul Karim menyebut, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwal malaik illahu. Ustaz ulang. Syahidallahu annahu la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Artinya,
Allah menyatakan bahawa Allah yang menyatakan bahawa tidak ada Tuhan melainkan Dia yang berhak disembah, yang menegakkan keadilan. Para malaikat dan orang-orang yang berilmu juga menyatakan yang demikian itu, yaitu tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Tidak ada Tuhan melainkan Dia yang berhak disembah, yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Sudahlah Dia perkasa, Al-Aziz, Dia juga Al-Hakim, bijaksana. Apa faedah gabungan dua nama ini? Sudahlah perkasa, bijak pula. Bukan macam manusia. Yang kadang-kadang kita lihat sungguh perkasa, berkuasa, tapi kadang-kadang tidak bijaksana. Kadang-kadang ada manusia yang bijaksana, tapi tidak memiliki keperkasaan. Tapi Allah tidak. Selain Dia perkasa, kuat, hebat, Dia juga bijaksana dalam menetapkan sesuatu. Oleh sebab itu, mari kita memiliki sifat bijaksana. Orang bijaksana, orang yang tidak suka ikut-ikutan, taklid buta, tapi dia senantiasa ingin memastikan apa yang dia buat, apa yang dia ikut, ada hujahnya, ada argumennya, ada dalilnya. Itu orang bijak. Disebab sudah menjadi budaya para intelektual, sudah jadi budaya para cendekiawan, sudah menjadi budaya orang-orang yang berilmu pengetahuan. Mereka senantiasa akan bersikap, show me the proof. Kami tidak akan percaya apa yang awak cakap, kecuali awak mampu mendatangkan dalil atau hujah. Yes, itu dia orang bijak. Show me the proof. Itu sebabnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya ketika Nabi bertanya kepada para sahabat, Ayyul mu'minina aqyas? Tahukah kamu siapakah orang-orang beriman yang bijak? Para sahabat hanya menjawab, Allahu wa rasuluhu a'lam. Hanya Allah dan Rasulullah yang lebih tahu. Coba dengar jawaban Nabi. Ciri-ciri mukmin, mukminat yang bijak. Pertama, aksaruhum zikra lil maut. Orang mukmin, mukminat yang paling banyak ingat kepada mati. Dan yang kedua, aksaruhum isti'dadan lima ba'dal maut. Setengah riwayat ahsanuhum isti'dadan lil maut. Ciri-ciri yang kedua, orang yang paling banyak membawa bekal untuk hidup sesudah mati. Itu kata Nabi. Manusia yang maksum, tak pernah buat silap. Tapi ternyata
Sungguh banyak dalam kehidupan sehari-hari perkataan Allah yang maha bijaksana dalam Al-Quran yang tak sedikit pun ada sesuatu yang boleh diragukan. Quran ditolak. Sabda Nabi ditolak. Itu bukan orang yang bijak. Walaupun dia bijak dalam ilmu-ilmu keduniaan. Tapi bila sampai tolak hukum hakam Allah, tolak hukum hakam Rasulullah, kedua-dua pihak ini Allah maha bijaksana. Rasul adalah insan yang paling bijak. Ditolak. Mereka bukan orang yang bijak dalam pengertian yang hakiki. Okey, setelah kita tahu Al-Hakim memang nama Allah atau salah satu daripada Al-Asma'ul Husna tanpa ragu, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekarang kita berpindah kepada makna Al-Hakim. Apa makna Al-Hakim? Al-Hakim adalah sirah mubalaghah. Sirah maknanya bentuk, format. Mubalaghah bersangat-sangatan. Maksudnya, kebijaksanaan Allah itu bersangat-sangatan. Sangat bijak, bahasa kita dengan bahasa mudah. Paling bijak, bukan setakat bijak, tapi bersangat-sangatan bijaknya. Tidak ada yang boleh menandingi. Itu makna Al-Hakim. Nama Allah Al-Hakim, maha bijaksana, dia membawa makna, 4 makna. Maha mengetahui segala sesuatu. Tidak ada yang tersembunyi di sisi Allah. Maha mengetahui. Kalau ada di mahkamah, ada insan yang mendapat gelaran Al-Hakim atau Hakim, selalu dikatakan, Tuan Hakim yang bijaksana. Tuan Hakim di mahkamah memang bijaksana. Itu sebabnya diangkat sebagai hakim. Namun demikian pengetahuan hakim di atas muka bumi sangat terbatas. Dia hanya mengetahui yang zahir saja. Dia hanya mengetahui apa yang dilaporkan oleh saksi, diberitahu oleh saksi demi saksi. Tapi saksi itu bohong atau benar, dia tak tahu. Saksi demi saksi yang ingin menolong kawannya sehingga menipu, hakim tak tahu. Tapi Allah tahu. Allah tahu zahir batin. Allah tahu luar dan dalam. Itu bezanya. Itu sebabnya kata Nabi, dari 3 hakim, 2 daripadanya masuk neraka. Yang 1 saja dari 3 yang layak masuk syurga. Sebab terdapat hakim-hakim yang karena rasuah, menerima bayaran, akhirnya tidak meletakkan hukum pada tempatnya. Tidak meletakkan hukum secara adil.
Na'udzubillahi min dzalik. Ustaz sangat takut jadi hakim. Walaupun dulu Ustaz belajar di Arab Saudi. Di bahagian kehakiman. Ma'ad Ali lil Qadha, iaitu perguruan tinggi kehakiman. Tapi keluar dari situ, Ustaz lebih suka menjadi pendakwah. Takut jadi hakim. Takut tersalah hukum. Takut tersalah dalam menetapkan hukum. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi satu di antara makna Al-Hakim iaitu Maha mengetahui segala-galanya. Yang kedua, Maha bijaksana dalam membezakan sesuatu. Itu sebabnya salah satu nama dari Al-Quran Al-Furqan. Al-Furqan maknanya pembeza antara yang hak dengan yang batil. Itu sebabnya Ustaz namakan majlis ilmu Ustaz dengan Al-Furqan. Itu sebabnya penerbitan Ustaz buku-buku Ustaz namakan dengan Al-Furqan Enterprise. Karena ada semangat ingin menyampaikan kebenaran agar para jamaah dapat membezakan mana yang benar, mana yang salah, mana yang hak, mana yang batil, mana yang tauhid, mana yang syirik, mana yang sunnah, mana yang bid'ah. Itu falsafah Al-Furqan. Nah, Allah Subhanahu wa taala namanya Al-Hakim, maknanya kemampuan Allah yang luar biasa untuk membezakan mana yang hak, mana yang batil. Baru namanya Al-Hakim. Yang ketiga, membawa makna yang maha rapi dan teratur dalam meletakkan sesuatu pada tempatnya. Meletakkan sesuatu pada tempatnya. Sebabnya hukum hakam Allah dalam Al-Quran jangan dikatakan zalim. Sebagaimana dakwaan setengah-setengah orang. Siapa yang membunuh cukup saksi, hendaklah dia dibunuh, dipancung lehernya. Siapa yang mencuri, potong tangannya. Siapa yang berzina, disebat kalau dia belum kawin, dirajam sampai mati. Pembahagian faraid, laki-laki mendapat 2 kali ganda berbanding wanita. Jangan kata itu tidak adil. Allah Al-Hakim, pandai meletakkan sesuatu pada tempatnya. Lalu kita pula pertikaikan. Apa sebab kita mempertikaikan ketetapan Allah dalam Al-Quran? Jawabnya senang saja. Karena tak kenal Allah. Kalau kita kenal Allah dengan namanya Al-Hakim, dengan makna ini, kita tak akan katakan Allah itu menetapkan hukum tidak tepat, tak timbul. Malah kita akan senantiasa mengatakan sami'na wa ata'na, sebab Engkau maha suci ya Allah daripada kesalahan. Engkau maha bijaksana. Oleh sebab itu, kalau ada dari kalangan umat Islam yang coba mempertikaikan hukum poligami, yang mempertikaikan hukum faraid, yang mula mempertikaikan tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semua insan-insan itu adalah orang yang tidak bijak sebenarnya. Mereka lebih suka membaca kitab-kitab karangan orientalis
Akhirnya terpengaruh. Sampai ada yang percaya manusia berasal daripada monyet. Teori Darwin, teori evolusi. Semuanya itu adalah karena tak baca Quran. Kalaupun baca, tak faham Quran. Padahal ayat 5 surat Al-Hajj. Ayat 5 surat Al-Hajj begitu clear tentang asal-usul manusia. Mereka lebih terpukau dengan komen-komen orang-orang bijak kononnya daripada barat. Tapi tidak memandang tinggi apa kata Allah dan apa kata Rasul. Mari kita jadi orang yang bijak. Yang keempat, Al-Hakim dengan makna yang maha penghalang dari segala keburukan dan menghalang dirinya dari segala bentuk keburukan. Orang bijak macam itu. Bukan saja dia menghalang diri, membebaskan dirinya daripada perkara-perkara buruk, apalagi perkara buruk itu boleh merosakkan amal baik dia selama ini. Dan dia berusaha untuk menghalang perkara buruk menimpa orang lain. Ustaz sebagai contoh, berusaha sekuat tenaga untuk tidak terlibat dengan syirik. Tidak terlibat dengan bid'ah. Apa sebab? Syirik dan bid'ah, dua perkara yang boleh menghancurkan segala amal saleh kita selama ini. Itu untuk diri. Ustaz bimbing anak-anak dan keluarga supaya jangan buat syirik dan bid'ah. Dan Ustaz juga tidak jemu-jemu menasihati para jemaah yang dikasihi sekalian. Jauhi syirik. Jauhi bid'ah. Yes. Itu adalah pendakwah yang ada ciri-ciri hikmah Al-Hakim. Sebab ada pendakwah yang justru mengajar perkara-perkara yang ada unsur-unsur syirik dan bid'ah. Kalau kita coba menghalang dan menyelamatkan jemaah daripada syirik dan bid'ah, cukup dengan dalil-dalil Quran dan Sunnah, dikatakan kita sebagai pemecah belah. Siapa sebenarnya yang punya sifat Al-Hakim? Bijaksana. Ini yang coba menyelamatkan diri dan jemaahnya daripada perkara-perkara buruk. Itu di antara ciri-ciri Al-Hakim. Sebabnya Ustaz ucapkan banyak terima kasih pada jemaah yang panggil Uday sebagai murabbi. Murabbi maknanya pendidik. Murabbi diambil dari perkata tarbiyah, pendidikan. Tarbiyah selain membawa makna yang mengasuh, yang mendidik, dia juga ada kaitannya dengan Rabb. Rabb, tarbiyah, Rabb. Dengan kata lain, pendidikan yang kita ingin sampaikan mestilah menuju ke arah insan yang diredai oleh Rabb, yang mendapat reda daripada Allah. Tarbiyah, pendidikan tak sama dengan ta'lim. Ta'lim itu dari kata ilmu, memberi ilmu. Tapi tarbiyah adalah lebih tinggi. Itu sebabnya murabbi, pendidik, lebih tinggi daripada muallim. Muallim sekedar memberi ilmu. Murabbi tidak. Dia ada kaitannya
membentuk manusia ke arah yang diridai oleh Rabbil Alamin. Itu tarbiyah. Orang yang memberi pendidikan ke arah mendapat reda Allah lebih tepat dipanggil murabbi. Terima kasih juga di atas doa semua jamaah bahwa sakit Ustaz sudah jauh berkurang. Insya-Allah akan normal kembali. Tapi dengar orang yang memang pakar dalam rawatan atau pengobatan, Ustaz perlu akur. Bercakap jangan lebih daripada 1 jam. Insya-Allah pembahasan topik menjawab beberapa soalan dengan ringkas dan doa. Kalau boleh jangan lebih dari 1 jam. Ustaz ingin maintain demikian. Minta maaf. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kehebatan Al-Hakim. Apa hebatnya Al-Hakim? Sungguh luas dan sungguh hebat maksud nama Allah Al-Hakim. Antara lain, kita baca secara ringkas. Allah Al-Hakim di dalam ucapannya, bijak dalam ucapannya. Allah itu Al-Hakim, bijak dalam perbuatan-perbuatannya. Allah itu bijak dalam hukum hakamnya. Oleh sebab itu, kalau Allah ajar kita berdoa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ikuti. Sebelum itu Allah kata, siapa yang berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah, sampai di situ saja, ya Allah berilah aku kebaikan di dunia, dia tidak akan dapat bahagian balasan di akhir. Selanjutnya Allah kata yang betul, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah berilah kami kebaikan di dunia, berilah kami kebaikan di akhirat, dan hindarkan kami dari azab api neraka. Allah yang sebut dalam Al-Quran. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pula komen doa tersebut, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, paling baik bila dibaca pada hari-hari tasyrik. Hari ini Rabu adalah hari terakhir daripada hari-hari tasyrik untuk tahun 1443. Manfaatkan. Baca banyak-banyak Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Yang menyuruh itu bukan sembarang orang. Nabi Muhammad yang tak pernah salah. Ikut cakap Allah, ikut cakap Rasul. Sebagai contoh. Sebab segala hukumnya, segala perbuatannya, semuanya berdasarkan kebijaksanaan. Abdullah Yasin diberi oleh Allah dengan rupa seperti ini. Tidak handsome seperti orang lain, tidak mancung hidungnya. Terima saja. Sebab Allah dah cipta seperti ini. Allah tidak bodoh, Allah bijak. Kiaskanlah. Apa saja yang Allah buat, semuanya Allah buat berdasarkan kebijaksanaan. Selanjutnya, kehebatan Al-Hakim. Sangat profesional. Sangat hebat. Sangat jitu. Sangat tepat dalam menetapkan hukum dan sedikit pun tidak bercanggah. Allah apabila telah tetapkan hukum, ini itu halal haram,
semuanya tepat belaka. Yang ketiga, Allah Al-Hakim. Tidak terdapat sedikit pun kecacatan dan tidak pula kekurangan dalam pentadbirannya. Dia jadikan satu tempat hujan, lain tempat panas, lain tempat begini, lain tempat begitu. Semua Allah cipta itu berdasarkan kebijaksanaannya. Lebih-lebih lagi kita yang tinggal di kawasan Khatulistiwa. Ini Nusantara, ini Indonesia, Malaysia, Singapura berada pada garis Khatulistiwa, di mana antara panas dengan sejuk seimbang. Syukur Alhamdulillah. Namun demikian, mereka yang hidup di kutub utara, di kutub selatan, yang panjang malamnya lebih panjang daripada siangnya, yang siangnya lebih panjang dari malamnya, tetap mesti bersyukur kepada Allah sebab itu semua ditadbir dan diurus oleh Allah dengan penuh kebijaksanaan. Sampai begitu. Lebih-lebih lagi orang yang berada di kawasan Khatulistiwa yang seimbang senantiasa, panas dengan sejuk. Allah Al-Hakim, dia memiliki kebijaksanaan yang sangat tinggi. Apakah di dalam penciptaannya atau di dalam perintahnya, tak ada yang boleh mengatasi. Yang kelima, Allah Al-Hakim, dialah yang menentukan hukum pada awalnya dan akhirnya. Dia memiliki 3 hukum. Apa dia 3 hukum, Pak Ustaz? Ada yang namanya Al-Ahkamud Diniyah Asy-Syar'iyyah, hukum agama, hukum syarak, halal haram, boleh tak boleh, makruh, haram, makruh, sunat. Semuanya itu hukum hakam yang telah ditetapkan oleh Allah. Ini boleh, ini tak boleh, ini halal, ini haram. Ini tauhid, ini syirik. Kita umat Islam tinggal ikut saja. Itu sikap orang yang bijak. Apalagi Allah berfirman pada ayat 36 surat Al-Ahzab. Apa kata Allah dalam surat Al-Ahzab ayat 36? Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amra ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Tidak berhak orang beriman laki-laki, tidak berhak orang beriman wanita apabila Allah dan Rasul telah tetapkan satu-satu ketentuan hukum lalu mereka ingin cari hukum yang lain. Tak berhak. Apabila degil juga mengaku muslimah, ingin buat hukum sendiri, tidak mau tertakluk dengan hukum ketetapan Allah dan Rasul, apa kata Allah pada penghujung ayat? Wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Siapa yang mengingkari hukum hakam dari Allah dan Rasul, maka terjatuhlah dia ke dalam kesesatan yang nyata. Dhalalim mubin. Wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Bukan sesat, sesat yang nyata. Bukan ustaz yang cakap, tapi Allah yang cakap. Sebabnya istilah ustaz, orang yang sesat tak semestinya masuk ajaran sesat. Tak semestinya. Orang yang sesat tidak semestinya masuk ajaran sesat. Orang tersebut sudah dihukum sesat di mata Tuhan, di mata Allah. Mengaku saja mukmin, mukminah, dikatakan kafir, marah. Disuruh salat, tidak salat.
Disuruh puasa, tidak puasa tanpa uzur. Dilarang berjudi, berzina, minum arak, rasuah, lalu dilakukan. Confirm orang itu sesat dengan kesesatan yang nyata. Apa sebab? Sebab dia tidak merasa perlu mengikuti hukum hakam Allah dalam Quran dan hukum hakam Rasul dalam hadisnya. Sesat. Ustaz hanya nak nyampaikan. Sebab selama ini barangkali bapa-bapa dan ibu-ibu terbaca ayat itu. Cuma baca begitu saja karena tak faham. Jadi tak timbul rasa takut. Itu sebabnya kenali Allah sama ada melalui Al-Asma'ul Husna atau melalui kitab tafsir. Kitab tafsir. Ini dua cara yang paling tepat untuk mengenali siapa itu Allah. Padahal dalam beragama, kata Sayyidina Ali, awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama kenal Allah. Nah, bila kita kenal Allah, antara lain namanya Al-Hakim, kita akan jadi orang yang takut menentang ajaran Allah. Allahu Akbar. Allah Al-Hakim, ya, mempunyai 3 hukum. Hukum syarak kita dah sebut tadi. Suruhan, larangan Allah, halal, haram. Yang kedua, Al-Ahkamul Qadariyah, Kauniyah. Hukum takdir. Hukum takdir ini kita tak tahu. Sudah tertera di dalam Lauh Mahfuz. Nasib setiap kita. Di sini perlunya kita belajar ilmu akidah. Termasuk beriman pada rukun iman yang keenam, iaitu iman pada takdir Allah. Sila baca buku Ustaz edisi yang terbaru yang sekarang sedang dicetak. Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 1, banyak penambahan-penambahan tentang rukun iman pada takdir. Buku yang dulu ada juga, tapi yang ini lebih sempurna. Lengkap dengan penulisan-penulisan takdir. Ada namanya takdir azali, ada namanya takdir amali, ada takdir sanawi, ada takdir yaumi. Allahu Akbar. Tambah ilmu. Terus tambah ilmu. Insya-Allah kita akan jadi orang yang bijak. Bijak dengan makna pandai meletakkan sesuatu pada tempatnya. Nah, yang paling penting dan tidak kurang pentingnya, hukum yang ketiga, Al-Ahkamul Jazaiyah, yaitu hukum pembalasan. Pertama, hukum agama yang Allah telah tetapkan dengan begitu bijak. Yang kedua, hukum takdir, apa yang Allah telah tetapkan di dalam Lauh Mahfuz, sudah tertulis, nasib setiap kita, itu namanya hukum takdir. Dan yang terakhir, Al-Ahkamul Jazaiyah, yaitu hukum pembalasan. Siapa yang berbuat baik, ikut Allah, ikut Rasul ketika di dunia, dan istiqamah, balasan di akhirat syurga. Tetapi sebaliknya, tidak mau patuh dengan hukum Allah dan hukum Rasul, lebih kepada tertakluk dengan akal sendiri, atau nasihat si fulan, fanatik terhadap guru, walaupun ianya ajaran itu bercanggah dengan Quran dan Sunnah, kita bimbang. Tempatnya bukan syurga, tapi di sana. Sebagaimana yang kita jelaskan semalam dalam tafsir ancaman Allah terhadap orang-orang kafir. Kafir bukan dengan makna non-Muslim. Termasuk orang-orang Islam yang ingkar terhadap hukum hakam Allah, mereka juga tergolong ke dalam kafirin. Ingat ya, kafir tak semestinya non-Muslim. Sebab berapa banyak orang-orang Islam
yang tidak buat suruhan Allah. Berapa banyak orang-orang Islam yang rasuah, yang berbohong, meninggi suara pada mak bapak. Na'udzubillahi min dzalik. Kalau mereka meninggal dunia dalam keadaan demikian, tanpa bertobat pada Allah, mereka dalam bahaya. Yang keenam, di antara bukti kesempurnaan hikmah kebijaksanaannya, ini bukti kebijaksanaan Allah, ialah agama dan Al-Quran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia merupakan bukti yang sangat besar tentang kebenarannya, kebenaran ajaran yang dibawanya. Sebab semua hukum hakam dan ketentuan yang bersumber daripada baginda adalah sangat tepat dan sempurna. Yes, ini yang kita sebut baru sebentar. Segala ketetapan dari Allah, segala ketetapan datang dari Rasulullah, semuanya benar belaka. Oleh sebab itu, mengapa Anda keberatan untuk mengikuti apa kata Allah, apa kata Rasul? Yang membuat Anda keberatan mengikuti kehendak Allah dan kehendak Rasul, sebenarnya Anda telah atau sedang ikuti rayuan dan ajakan syaitan. Sebab syaitan dalam bahasa Arab maknanya ba'idun anil haq. Segala yang ingin menjauhkan kita daripada kebenaran, itulah dia kehendak syaitan. Allah suruh tauhid, ikhlas semata-mata karena Allah beribadat. Allah juga suruh ikut cara ibadatnya Rasulullah. Sebab syarat amal diterima ada dua. Pertama, ikhlas lillah. Yang kedua, ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baru amal kita diterima. Sila baca buku Ustaz 12 pedoman ibadat kepada Allah. Nah, siapa sebenarnya supaya kita buat syirik? Syirik adalah lawan dari tauhid. Syirik adalah lawan dari ikhlas. Sebab itu bermakna kita menduakan Allah. Bid'ah. Siapa yang menyuruh bid'ah? Bid'ah maknanya kita beramal tidak ikut Nabi Muhammad. Confirm. Yang membisikkan di telinga kita. Wah, tak betul itu si fulan. Walaupun ada ayat Quran, walaupun ada hadis Nabi, tapi tidak macam itu yang diajar oleh ibu bapa kita, nenek moyang kita. Sebenarnya itu adalah bisikan syaitan. Confirm. Sebab makna syaitan, segala yang ingin mengajak kita ke neraka. Begitu disebut dengan tegas oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quran. Yang ketujuh, ini kehebatan Al-Hakim. Juga di antara kehebatan Al-Hakim bahawa semua makhluk ciptaan Allah dan semua syariat ajarannya mengandungi hikmah, kebijaksanaan dan tujuan serta matlamat yang terpuji belaka. Di antara kehebatan syariatnya ialah dialah yang mencipta makhluk dan dialah yang menentukan syariat, menurunkan kitab, mengutuskan rasul, agar dengan demikian semua hambanya mengenali dirinya, nama-namanya yang maha baik dan sifat-sifat yang maha tinggi, dan supaya mereka semua beribadat hanya kepada Allah tanpa menyengutukannya. Timbul pertanyaan, adakah hikmah seperti ini boleh mengatasi? Apakah hikmah atau ada hikmah ke yang lain yang boleh mengatasi hikmah ini? Dia cipta kita, dia bimbing kita, diutusnya Rasul untuk membimbing kita, diturunkan Quran, garanti tidak boleh dipalsukan. Lalu kita tak peduli. Apakah ada hikmah yang boleh mengatasi hikmah ini yang Allah telah lakukan terhadap kita? Diciptanya kita dalam bentuk yang sempurna,
Diturunkannya Quran dijamin tidak boleh dipalsukan, berbeza dengan kitab-kitab terdahulu. Diutusnya Rasul untuk explain macam mana melaksanakan isi Quran dalam kehidupan sehari-hari. Dijanjikan bila ikut Quran dan Sunnah, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Dan kelak di dalam alam barzakh, kamu akan dapat nikmat kubur. Pada hari kiamat, kamu akan dapat melintasi Siratal Mustaqim dengan kencang dan laju. Dan akhirnya kamu masuk syurga. Tapi apabila kamu berpaling dari ajaranku, kata Allah, tak mau ikut Nabi Muhammad, neraka untukmu. Tolong fikir. Adakah hikmah atau ajaran yang boleh mengatasi ajaran yang datang dari Allah ini? Ini yang Ustaz kata. Marilah kita jadi orang yang bijak. Bijak juga membawa makna adil. Pandai meletakkan sesuatu pada tempatnya. Kita berpindah kepada jenis-jenis hikmah. Dia terbagi dua. Ada namanya al-hikmah fi khalqihi, kebijaksanaan dalam penciptaannya. Allah cipta makhluk. Mengapa mulut? Terletak di bawah hidung. Mengapa hidung lubangnya ke bawah, bukan ke atas? Mengapa di atas mata ini ada bulu? Semuanya itu ada hikmahnya. Bayangkan andai kata hidung kita lubangnya ke atas. Sibuk kita bila turun hujan. Tutup. Bayangkan andai kata mulut ni tidak ada bibir yang boleh buka dan tutup. Bayangkan andai kata lidah kita tidak berada di dalam kawalan atau perlindungan gigi yang kokoh. Semua itu berkat kebijaksanaan Allah Azza wa Jalla. Mengapa kaki dan tangan kita seimbang? Tidak sebagaimana kaki dan tangannya monyet. Mengapa kita ada dua lubang pembuangan? Ada yang ke depan dan ada yang ke belakang. Ustaz, bukan kepakaran Ustaz dalam membahas bab itu. Tapi yang jelas, Allah cipta kita dengan penuh bijaksana. Terimalah apa adanya. Bukan hanya itu namanya al-hikmah fi khalqi. Itu kebijaksanaan Allah dalam penciptaan. Ini lebih-lebih lagi, al-hikmatu fi syar'ihi wa amri. Yaitu kebijaksanaan Allah dalam syariat dan perintahnya. Maknanya, Allah apabila suruh kita, memerintahkan kita buat ini, buat ini, buat ini, pasti Allah tahu apa yang Allah suruh itu adalah dalam kemampuan kita. Mesti membawa kebaikan. Ini diperakui oleh para dokter. Apa rahasianya sujud? Apa rahasianya rukuk? Apa rahasianya bangkit sepertiga akhir malam? Demikian sebaliknya. Kalau Allah larang kita jangan berjudi, jangan berzina, jangan minum arak, jangan rasuah. Semua kita tahu betapa bahayanya itu semua. Bukan di akhirat akan dihumban ke dalam api neraka, di dunia lagi kita akan dapat malu, maruah kita akan rosak bila kita langgar larangan-larangan Allah. Yes, itu maksudnya hukum syarak.
Hukum Allah terbagi dua. Hukum ni diambil dari kata hikmah. Hikmah hukum di akar kata yang sama. Pertama, hukum penciptaan. Manusia dicipta dalam bentuk yang paling cantik sesuai dengan firman Allah, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kami cipta manusia dalam bentuk yang paling cantik. Bukan hanya penciptaan yang harmonis, yang insijam dalam bahasa Arabnya, lebih-lebih lagi hukum syara'. Ini halal, ini haram, ini halal, ini haram, ini boleh, ini tak boleh, ini tauhid, ini syirik, ini sunnah, ini bid'ah, ini baik, ini buruk. Itu hukum syara'. Semuanya ditetapkan oleh Allah Al-Hakim, yang maha mengetahui, yang maha bijak, yang pandai meletakkan sesuatu pada tempatnya. Hadirin dan hadirat, kita boleh lihat rahasianya apabila Allah sebut Al-Aziz Al-Hakim. Begitu juga Al-Alim Al-Hakim. Sila baca. Mengingat masa yang tidak mengizinkan. Secara ringkas, manusia ada yang perkasa dan ada yang bijak. Kadang-kadang perkasa saja hebat, besar badannya, tapi kurang bijak. Tapi ada yang bijak, tapi dia tidak perkasa. Bagi orang yang pernah menonton gulat atau wrestling, dia akan tahu berapa banyak orang yang kurus, wrestlernya, penggulat. Tapi dia dapat mengalahkan orang yang besar badannya karena dia ada kebijakan tapi tidak ada keperkasaan. Yang besar badannya ada keperkasaan tapi tidak bijak, kalah juga. Allah tidak. Sudahlah dia maha besar, dia maha bijak. Sudahlah dia maha perkasa, dia maha bijak. Ya, seumpama itu. Itu rahasianya. Mengapa digandingkan antara keperkasaan dengan kebijaksanaan. Begitu juga antara Al-Alim, maha mengetahui, dengan maha bijak. Banyak juga orang yang berilmu tapi tidak bijak. Tetapi ada juga orang yang bijak walaupun dia tidak sekolah tinggi. Walaupun dia tidak ada apa-apa gelaran di belakang namanya atau di depan namanya. Tapi dia bijak. Di sini rahasianya mengapa dua nama Allah itu digandingkan. Hadirin dan hadirat, adapun kesan beriman kepada Allah Al-Hakim. Kita akan menghadapi ketetapan Allah. Kita akan menghadapi ketetapan Allah. Apakah dalam hal penciptaannya, peraturannya, dengan hati yang tenang dan tenteram. Sebab dia yakin, kita yakin bahwa Allah maha bijak dalam menetapkan segala sesuatu. Itu sebabnya bila kita belajar Al-Asma'ul Husna, kita belajar tafsir Al-Quranul Karim dengan betul, jiwa kita akan tenang. Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Berzikirlah. Karena banyak berzikir membuat jiwa kita menjadi tenang. Zikir bukan hanya sebut di mulut, paham maknanya. Apalagi zikir-zikir itu datang daripada Allah dan datang daripada Rasulullah, jiwa akan tenang. Mengetahui nama Allah satu demi satu. Mengetahui sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam
juga termasuk dalam zikrullah. Dia akan membawa implikasi ketenangan jiwa. Yang kedua, dia akan menjadi manhaj, yaitu peraturan Allah sebagai petunjuk dan pedoman dalam hidupnya. Kesan iman kita terhadap nama Allah Al-Hakim, kita tak ragu-ragu lagi untuk menjadikan Quran dan sunnah Nabi sebagai pendoman dalam hidup. Apalagi ada jaminan dari baginda, aku tinggalkan 2 pedoman untuk wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnahku. Kita selalu dengar. Tapi sifat fanatik dan ta'assub kita kepada guru, walaupun tidak ada membawa dalil, membuat kita akhirnya ketepikan Quran dan sunnah. Salah sangat. Tidak salah kalau Ustaz katakan, jika ada orang yang macam itu, bukan orang yang bijak. Walaupun dia barangkali ada gelaran profesor, doktor, master. No. Bijak bukan letak di sana. Bijak sebagaimana yang Nabi tadi sebut. Orang yang banyak ingat mati. Dan yang kedua, orang yang senantiasa memperbanyak dan memperbaiki bekal untuk dia bawa di akhirat nanti. Kena tanya balik, apa syarat amal itu diterima oleh Allah? Syarat pertama, dia mesti ikhlas lillahi ta'ala, iaitu tauhid. Jangan buat syirik. Walau syirik kecil, iaitu riya. Yang kedua, dia beramal ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak dan ibu-ibu semua, mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang yang bijak karena memiliki sifat-sifat tersebut. Antara lain, menjadikan Quran dan sunnah dalam urusan agama mengatasi segala-galanya. Itu sebabnya kata salafus saleh dari kalangan para sahabat. Apa kata mereka? Al-ilmu ma qala Allah wa ma qala Rasul. Ilmu yang sebenar-benar ilmu ialah apa yang Allah firmankan dan apa yang Nabi sabdakan. Dia merujuk pada Quran dan Sunnah. Nah, yang terakhir, dia akan merujuk segala perkara yang dihadapinya kepada insan yang paling sempurna dan paling hikmah. Siapa dia? Manusia yang paling hikmah, paling bijak. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebab baginda mendapat bimbingan langsung daripada Allah yang Maha Bijaksana. Khasnya dalam hal-hal keagamaan, terutama lagi tentang akidah, tentang ibadat, tentang akhlak. Ustaz kira mana yang berbaki sila dibaca, mudah-mudahan ada manfaatnya. Sebelum Ustaz sambung kepada menjawab pertanyaan, terlebih dahulu Ustaz ingin ingatkan bahawa nanti malam, Rabu yang kedua, jam 9.15 malam, kita ada kuliah online lagi. Di bawah tajuk, kalau tidak salah, adab-adab dalam berdoa. Nah, kita berdoa. Apa adab-adabnya? Kita perlu tahu. Supaya doa kita dikabulkan oleh Allah. Jangan lupa, malam ini jam 9.15. Nah, berikut ini Ustaz coba jawab semampu yang boleh secara ringkas. Ustaz dikirim satu video. Video tersebut yang disampaikan oleh ceramah yang disampaikan oleh seorang doktor. Ustaz tak akan sebut nama doktor tersebut untuk menjaga imej maruah beliau. Tapi pandangan Ustaz tersebut, Ustaz tak setuju. Ringkasnya macam ini.
Jika seseorang tidak tahu tulisan sesuatu bacaannya dalam salat, boleh mengakibatkan salatnya tidak sah. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Kalau boleh Ustaz ceritakan sedikit apa yang ada dalam video. Kalau Ustaz tersebut suruh seorang jamaah menulis di papan putih di bahagian hadapan, yaitu siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lalu ditulislah oleh anak tersebut. Ternyata waladdallin itu ditulisnya lain sebagaimana yang tertera di dalam Al-Quran. Waw, lam alif, alif lam dot, alif lam ya nun dengan barisnya. Waladdallin. Tapi tulisannya beza yang ditulis oleh jemaah tersebut. Seorang anak muda. Lalu komen dokter tersebut, bila ini terjadi, walaupun bacaannya itu bagus, waladdallin, tapi karena tidak tahu menulisnya, tak kenal huruf-hurufnya, boleh mengakibatkan salatnya tidak sah. Terus terang saja, Ustaz sendiri tidak setuju dengan pandangan tersebut. Pertama sekali, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab." La salata, tidak sah salat orang yang tidak membaca surat Al-Fatihah. Nabi sebut tidak sah salat bagi orang yang tidak membaca surat Al-Fatihah. Nabi tidak sebut la salata liman lam yaktub bi Fatihatil Kitab. Tidak sah salat orang yang tidak boleh menulis surat Al-Fatihah. Nabi tidak sebut orang yang tidak boleh menulis. Gara-gara tak betul cara menulisnya, lalu dikatakan salat orang tersebut tidak sah. Itu satu alasannya. Yang Nabi sebut tu baca. Awak boleh tulis ke, tak boleh tulis, itu urusan lain. Kalau boleh tulis memang bagus. Ini belum lagi bacaan-bacaan yang lain. Barangkali Allahu Akbar pun dia tidak boleh tulis. Tapi dia boleh sebut takbir, Allahu Akbar. Barangkali dia boleh sebut doa iftitah wajjahtu wajhiyya hingga akhir. Tapi tak boleh tulis. Lalu mendakwah karena tak boleh menulis, lalu salatnya tidak sah. Jangankan orang bukan Arab, orang Arab pun berapa banyak yang tidak pandai menulis. Berapa banyak orang-orang Arab yang Ustaz punya kawan yang menulis insya Allah itu salah. Disambungnya alif nun shin alif hamzah. Insya itu dah lain maknanya. Tapi sebutannya betul, insya Allah. Tapi tulisannya tak betul. Orang Arab. Kita yang duduk 8 tahun di negeri Arab, kita tahu. Yang kedua, pahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah di antara manhaj akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, satu di antaranya Allah Subhanahu wa taala karena Maha Bijaksana Al-Hakim, dia tidak memperlakukan sama antara satu manusia dengan manusia lain. Orang yang hidup di kota dengan orang yang hidup di dusun-dusun, Allah tidak memperlakukan sama. Di dusun-dusun di kota-kota mendapat penceramah-penceramah berkaliber
3 bulan sekali pun susah. Tapi kalau di kota, setiap hari, kadang-kadang 2-3 sesi, kita boleh ikuti ustaz-ustaz sunnah yang berkaliber. Allah tak perlakukan sama. Mereka di sana tak ada kemudahan itu. Kita hari ini ada kemudahan. Allah akan tuntut pada orang kota yang ada peluang tapi tidak mau ikut kelas majlis ilmu. Tapi dimaafkan barangkali bagi yang di desa-desa, di dusun-dusun, apalagi tidak ada internet. Allah tidak samakan antara nenek moyang kita yang 70, 80, 100 tahun yang lalu dengan umat Islam hari ini yang terdedah dengan pembelajaran Quran dan Sunnah. Tidak demikian pembelajaran Islam 100 tahun yang lalu. Andai kata nenek moyang kita dulu terbuat perkara-perkara syirik dan bid'ah, besar kemungkinan akan dimaafkan oleh Allah. Sebab mereka tak tahu. Orang yang mengajar pun waktu itu tidak ada. Pengajaran seperti ini kan hanya muncul pada akhir-akhir zaman ini saja. 30-20 tahun yang lalu. Bermula. Karena banyaknya yang balik daripada Arab Saudi, Mesir, Jordan, Syria, Pakistan, India. Oleh sebab itu, Allah tidak memperlakukan sama antara manusia dengan manusia lain. Kalau orang yang dah belajar sebagai ustaz dari Universiti Islam ini, Universiti Islam ini, Universiti Islam ini, dia mestilah pandai menulis selain membaca. Tapi bagi orang yang tak pernah belajar, tapi bacaannya bagus, tetap akan diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi sebab itu, dalam berdakwah janganlah terlalu keras. Janganlah terlalu Allahu Akbar. Bercakaplah apa adanya. Ingat selalu firman Allah pada ayat yang terakhir dari surat Al-Baqarah. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang dia termampu. Termasuk ustaz. Ini yang ustaz termampu, tak boleh lebih panjang. Allah Maha Faham. Hadirin dan hadirat, kita akhiri dengan doa. Satu soalan ini saja yang ustaz boleh jawab. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana asrif 'anna 'adzab jahannam inna 'adzabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarra wa muqama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Mohon maaf kepada jemaah yang Ustaz janji akan jawab soalannya, tapi kita kesuntukan masa. Ustaz akan jawab esok insya-Allah. Subhanakallahumma